Good morning everyone. Haino halam sugani blogo. Tabo ke phongai siri mami sung tong manise ansera bini bainero phainani hinene ngo tubi ma phaimani bini bai buri hinke lama pharine rabat balai pharine hot bi dongo rabat balayo ke ko borok hinke nanano bai ringo bai buri ringo binoro to nani phayo isa phina gana ani thawuri jana thamui boxe kabuja thamui phina gana mulai mulai naya hindi bait na kan baila kam khai to ha tok mo sama dago tung khana lai kar sine to sine tabo ke sana baya ko baine mui box sari kha ko kutu gise tong kha ngo suti bori rijak suti je bang khana bele kormong kha mosor rijia sung jo to baksa ke sana sera hinke moso sai meya bagine baksa ke ruko dikha ita ke bolna nani phaisa mungke ani ma bolna manise ani bukra jukma getaw ke an logini horota sopai nei bo tei sobok bahan tei pheka wok bahan songoi tongo ngete to busku butubja to busku songoi tongo ngke gas rok ngke gas tini no payo tini pai man bagai tini to sande ngke bana hamalia ngke khana sina hasinai ngke kosto khe phaisa ni bagai songoi chalisinai tau ke moiro koli tong tani logini tong busku hinge market thok jago ang bo aisa pur tu sari pheyang thok jak sokha ngeta ok taisa tui phega ta tini bo dewak bahan botu jak nogo tok rajak fungo tini ke moi kobang ma nongkha tini ni blog no norok se sak nai tong de pai thak jora kha khai norong nai thok jagano hino tai jotno support khaibai di jara nai tongo bo subscribe khai korong ke subscribe khai di tai like share comment khai be di friends song sung norong no request khai jau ke ta bo phongai siri moirong muthungui tongo tini ke next day ke tesa ngo koitha songna hine ani bopho ani koitha kisa kaijak tongo or thaita manon ka bono berang bote khlai renai thok moi mang sana sele chukha ngeta bo ngo berang bote ro jana mo sungo hangke ba ta bo sirigi tongo ta koitha kului khajasta burang khana hinene ngo khage na mane burang yakho kului kho hangke ba berang bote khaisar sinaida kita bo kesana bai kita bo songna tabo ke moi songna bagai moso pheka guri tongo angke mosoro gura khlaina sele jago to moso pheko ge mangre emne ke mosoro go jaya asuk pheko guri phono cholibo angke ba pheko guri ota muyo nonor mikisa ikire abono ang bakrando ber maro mosoro ge budi kutuk noi diri khatai ko singa ekdom chane nojon ta boslo mai dikhla risine jawok tabo khan moi kari sinai moi monkha omokhe mato kona bagoi tui muthung mani tini ke saraswati do bagai ne boti kutung khetu koine saraswati pujari nai yang kha ba ani moi monoi dongkha tai kisa buti randi wine kari risinai getesa kholobai ri gana boduri rok kalaine se buti ran gathum